Bismilláhir Rohmánir Rohím. Juma Mubarek. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja cúkkurbar, 31 Disembar 2021. Aijjar hóboror surhí. Suidanor hókumotor modot Rohingya refugir. Mongdu cóoror Rohingya refugir duanor luksanor hálot. Indonesiar hókumotor faisala Rohingya refugir sahara. APP statementot Bormar zulumor hálot. ARP r kucíc Rohingyar hefazot. Tongu High Court ottún Rohingya Bicnupuret eri dibar faisala. ARP r kucíc Rohingyar hefazot. UN or mal dahati Sudanor curfewr hálot. International aros Bormar military business bon goríbar hálot. Cainar hókumotor modot Bormar military councilor. Amerikar presidentor boitók Ukrainor lorair hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Suidanor hókumotor ambassador Bangladecor Cox's Bazar District Commissioner Muhammad Rashid loiyana Rohingya refugir de Bangladecor hálotor uore mocora goijjé de ére Rohingya refugee ókkolore Bangladecot elóm fori faribor, dabai ocud gorí faribor mouka diya zaibo buliyó Bangladecot de Suidanor hókumot loi miliyana mumkin Rohingya ókkolor hefazoti intezamor uore ham gorí zaibo buliyó Suidanor ambassadoror torfóttun hoiyé de asé. Rohingya refugee ókkol kemor modde duk fadde hítarare ar kessú Cox's Bazar area modde asé de manúic inor uoreyó hefazoti intezamor uore mozbutir sáte UN loi mili ham gorí zaibo buliyó Bangladecor torfóttun hoiyé de asé. Yián óiye de UN report. Arkan State Mongdu cóoror Habi Fosin Fara modde Disemboror 30 tarík raitor 2 baze thaimor modde Kuwailottú oindoriyana Rohingya Musolmanor duan tinnán zoli giyói buliyó Mongdu cóoror oinno fade fulicor zimmadar Tuen Cue Kaingor torfóttun hoiyé de asé. Duan tinnán zoliyana saiye giyói de héçe Borma thiañr kimot 50 lakor uore foijjonto mal luksan óiye buliyó hoiyé de asé. Duanor modde oindori furi giyói de duanor zimmadar óiye de Bibi Cori, Zokir Ahmad, Abu Siddik ar hítara duan buliyó zana giyé. Arkanor bútore din bodin oindora luksan ókkol beca beci bari aiyé de yíanot Arkanor bútore asé de Rohingya Musolman ókkole din bodin perecani gorédde asé buliyó hoiyé de asé. Oindori baade faijja maincé aiyéna oinore bera surai nifai felaiyé buliyó hoiyé. Yián óiye de ground or report. Indonesiar Bireuen East District or doriya soror modde ai foóñsai de 100 uore foijjonto Rohingya refugee inore Indonesiar hókumotore mani loibolla UNHCR de Amnesty International torfóttun aros goijjé de yíanot Indonesia Chief Security Ministry Office or torfóttun Rohingya refugee inore mani loibo buliyó Indonesiar hókumotor torfóttun faisala goijjé buliyó hoiyé de asé. Rohingya refugee doriyar modde ai foóñsai de e Rohingya ókkolore Indonesiar hókumotor torfóttun hána, fina, faní, hoór ókkolor beca beci modot goijjé buliyó Indonesiar hókumotor officialor torfóttun hoiyé de asé. Ar hítarare insaniyot hísabe Indonesiar modde sahara di zaibo buliyó Indonesiar hókumotor torfóttun faisala goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Reuters report. Bormar military council e decótta manúcore power ore February 1 tarikot dahati gorí loiyóna decótta manúcore zulum gorí aiyér de héçe Disemboror 29 tarikor APP statement or modde 1382 zonor uore foijjonto manúic mari félaiye, 11,250 zonor uore foijjonto manúcore bon gorí raikké, 1964 zonore manúic dóribor asé buli yó military council or torfóttun hoiyé de asé. APP r statement or mutabek decótta manúcore military council e becá becí zulum zulum ar kún hórabi gorédde híyanot decóitta manúic becá beci refugee ói ene háite loite becá beci duk far buli yó APP r statement or modé hoiyé de asé. Bormar military council e zulum gorédde híinoré bon goríbolla duniyair torfóttun becá beci nozor don zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de APP r report. Bangladecor Rohingya refugee ókkolore Emergency Response Program, ERP, director Michael de Cox's Bazar Sadar Upazila Nirbahi Officer Milton Roy loi miliyana NGO loi Rohingya ókkol duk fadde ítarare hefazot rakíbolla modot gorí zaibolla buli yó Head Operation Emile Chayen or torfóttun hoiyé de asé. Rohingya refugee ókkol Bormar hókumotor zulum ai Bangladecot ai besahara óiye de Rohingya refugee ókkolore hefazot rakíbolla buli NGO de Bangladecor hókumot loi mili ERP loi na mumikka mili ham gorí zaibolla buli Bangladecor ERP director Michael or torfóttun hoiyé de asé. Rohingya ókkolor uore hefazoti intezam dibolla kemor modé din bodin halot hóraf ói aiyé de híinoré hefazot rakíbolla buli yó Bangladecor torfóttun mili ham gorí zaibo buli yó activist ókkolore hoiyé de asé. Yián óiye de UNB report. Arkanottún Malaysia zaibolla kucíc gorédde Rohingya Musolman 70 zonor uore foijjonto Tongor cóoror fulice bon goríyona 44 zonoré 1 bosóror ziyólor hókum gorí 18 bosór boc no fura de 32 zonoré thiañ zoribana maijjé buli yó Tongor cóoror fulicor zimmadar Kim Aung San or torfóttun hoiyé de asé. Ziín Rohingya Musolman 18 bosór boc no fura de ítarare 500 thiañ zoribana loi boriyana eri dibo buli yó fulicor torfóttun hoiyé de asé. Guzori giyé de thaimor modé Mongdu cóoror High Court or torfóttun 100or uore foijjonto Rohingya Musolman Malaysia zaibolla kucíc gorédde híinoré 5 bosóror ziyólor sázar hókum goijjé de asé. 18 bosór boc no fura de héndilla 90 zonoré eri di félaiye buli yó hoiyé de asé. Arkanor bútore Rohingya ókkol din bodin perecani halotor modé asé de híyan zana giyé. Yián óiye de ground or report. International Campaign or torfóttun Bormar bútore military genocide goijjé de Rohingya Musolman de Bormar bútore zulum gorédde decóitta maincór bisaroré faibolla ar military ókkolore sáza dibolla buli International Campaign or torfóttun Amerikar President Joe Biden de Fransor President Macron or hañsé aros gorér. Bormar hókumotor military ókkolor teler de gasor ziín haskabar asé híinoré bon goríbolla, ziíne military e cótkara 50% foijjonto decóre torki gorí fare de military power saman óiye de American dollar 1 bosóror modé 1 billion or uore foijjonto teler de gasore besi no fade híinoré bon goríbolla buli International Campaign or torfóttun aros goijjé. Aró fúañti yóna Canada, France, America, oinno aró bicí powerful dec Australia re yó aros goijjé military telor gasore bon goríbolla buli. Yián óiye de RCR report. Chainar President hókumotor ambassador Mister Cheng Hai de Military Council or Committee Chairman, dui lombor military zimmadar Rabe loiyóna boithókot mocuwara goijjé de éçe Chainar hókumotor torfóttun decór cántir hefazoti intezamor uore ham gorí zaibolla buli Chainaye American dollar 5 lakor uore foijjonto modot goijjé buli yó Military Council or zimmadaror torfóttun aziya hoiyé de asé. Decór bútore zulum, larái inoré bon gorí cántir torof gorí ham gorí zaibolla thiañ in modot goijjé buli yó Chainar ambassador or torfóttun hoiyé de asé. Yián óiye de media report. US President Joe Biden e de Russiar President Putin loiyóna Ukrainor laráir perecaniré hól goríbolla buli duní decór lidare telefónor uore mocuwara goijjé buli yó American official ekzone hoiyé de asé. Duní decór uore perecani soledde inoré hól goríbolla buli 2022or January 10 tarikot Switzerlandor Genevar mitinor modé yó mocuwara goríbor asé buli yó Raciyar presidentor hotá hoiyá zimmadare hoiyé de asé. Duní decór lidaror torfóttun duibar uore foijjonto mocora óiye de asé. Yukrain edde Raciyar dormiyanor mazé laror halot foida óiye de híanoré hól goríyena duniyai agagura perecani solodde hínoré yó hól goríbar boiçók zoruri buli yó Amerikan presidentor torfóttun hoiyé. Yián óiye de BR riport. Sudanor uttor saidor Dafa Al Isar rajdánir modé goto haliya UN or 1700 foijjonto ton hána ek macor modé 7 lakor uore foijjonto noromor halotot asé de héndilla maincóre modot gorí farde hédun malsabana dhahati goríyena bagi party ókkole logiyói buli yó Sudanor hókumotor torfóttun hoiyé de asé. Sudanor Dafa zagar modé ratiya no nolibolla buli hókumotor torfóttun karfi zari goijjé de asé. Honókiye ratiya no nelodde óile manúic íbare sokto sázar ekcon loi zaibo buli yó Sudanor hókumotor torfóttun hoiyé. 1700 ton foijjonto hánare dhahati gorí logiyé de híyanot UN chief Mister Antonio Guterres or torfóttun beca beci Sudanor hókumotore hosúr bon diyé de asé. Sudanor hókumotore decóttiya maincóre basai loibolla hána fina hísafe modot goijjé buli yó UN chief or hotá hoiyá Dujarric or torfóttun hoiyé. Yián óiye de Al Jazeera riport. Arkan Times sóiya beggúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.